Wah, berat banget lu. Bisa menggeser gue. Halo. Bu, bidannya di mana, Bu? Di sini ada bidan nggak? Emang kata lu orang bunting? Bidan-bidan aja lu. Gua ngeri pendarahan nih. Nih gua jajal. Ah, jangan. Tahu aja mah hancur. Hei! Gua belah tujuh. Lah tujuh emang kata lu hewan korban. Nih, ayo bangun. Apa yang bangun? Bangun. Gimana mau bangun? Kenapa? Diinjak tolong. Alah, eh. Bukan badan bambu licin. Oh, bagaimana, Bang? Apaan bagaimana? Udah boleh masuk belum, Bang Yoga? Hah? Bir, lawan Bir. Lu takut lawan dia? Gua bukan takut, gua geli. Bang, ya. Izinin pengantin gua masuk. Langkain dulu gue. Lu minta dilangkain? Ya. Lu tiduran gua langkain. Mendingan abang pulang lah sekarang. Gua lu pulang. Iya. Gua nggak mau pulang, mau ngapain lu? Waduh, abang kagak takut bini abang jadi janda. Gua belum kawin, bego. Belum kawin. Abang kagak kenal aye. Emang lu siapa? Abang kagak tahu. Nah, abang tanya orang sini pada kenal nggak sama aye? Kagak. Nah, satu sih. Bapak lu kenal. Bang, kalau masa berkelahi gua tanggung lawan lu. Ya. Lu panggil guru lu, bapak lu, malu lu bawa kemari. Bahkan bapak kita sama, lu siapa yang ngajarin abang begitu? Lu kakak. Beda kalau begitu. Gua pesan di sini buat semua orang. Silaturahmi jangan cuma lebaran. Betul. Bila perlu tiap hari dengan kesadaran. Ini hari kalau menang kagak masih aja ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi, Bohongin gua lu. Baru kata lu RT aja gua bohongin. Kakak bisa berantem begitu, bukan warga. Ya! Lu bocah banget lu. Bukan warisan kalau. Biarin lu. Bapaknya udah nggak mikirin. Warisan. Ini aja kita ngontrak. Iya, teh, bukan warisan mah. Si domen punya kontrakan.